Asini roh hamadihamu doho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu salukna huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi para horasan siya kami pandita joki manaik manalu. Bongot kita tuminggon ima tuminggu pawapaton dung trinitatis. Di bahani luasamu mahami lama maritahon hata ni debata tutonga-tonga ta saluhutna. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumajuk Channel. Tatangi homa hata di debata naga beturput jamita tuminggu tanggal 2 Juli 2020 tolu ima di minggu pawapaton dung trinitatis. Hata ni debata di enek sian pesalmen bidu walu pulusia mamuka mention ayat 15 di ujung gemai di ayat 10 walu. Pesalmen walu pulusia ayat 15 saharo di ayat 10 walu songonoma hata ni Jehovah ujaha homa dihita saluhutna. Hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni bohim. Martua ma bangso na boto olop-olop akan amar pangalaho di bagasan hati uron ni bohim ale Jehovah. Saya marolop-olop do nasida manipat ari marhite-hite guarmu. Jalatibul do nasida hinorhon ni hati goramu. Ayuho do saudara ni hagogoon nasida. Jala hinorhon ni habasao mido manuarang tadu nami. Ido ianggo sahat di hata ni debata. Kemudian itu hata di bagasan Tuhata Yesus Kristus takas do tatada takas do tahap persiai ia debata ima debata nasatia di akapadan naung bidaga bagahonna. Aduldo tu sudi hita jorma. Mul makata tarengo tu hasatiaon di akahata di aka badan dan tarpatudus. Saluhut akka padan ni jorma doho padan ni debata. Alawa sakamang do akke nang juk do hita mangalau si akka hatat ta. Juk do hita mangalau si akka padan nang tabayan tu akka dongat ta. Bahkan juk padat ta tu debata talawasi. Mungkin kita pernah berjanji kepada Tuhan alai talawasi padan naung ta uduk di depan di debata. Alai yang go debata satia jalaho do ibana di bagasan padanna tu akka na hinaholongan ni rohana tu saluhut akka jorma na satia tu ibana ida utama kamang do akkena turpukon ima sada panidangion ni parsalmen dina marningot di saluhut hasatiaon hagogoon ni debata itonga-tonga ni ngulu ni akka na porsea. Kemudian itu hata di bagasan Tuhata Yesus Kristus mulut taida dijudul di turpukon parningotan di asin ni roha ni debata ede si pujuaon ni si Etan anak ni si Esra ima si Etan sian bani Kora na manguluhon akka ede paredeon ima di bagas joro Jerusalem songon sada na mangedehon alai huhut maka tidakon pabahenan ni debata hasatiaun ni debata itonga-tonga ni ngulu ni akana porsia. Jale turpukon sa hirana mangile ibana di turpukon asa unang meret asini roha doho padan ni debata nang binaga-binaghon na tu bangso Israel. Ima di hati haon Israel na ginonggoman ni Raja David. Hudan itu hatta di bagasan Tuhata Yesus Kristus idaot tama kamang do akkay nang songo dia hasatiaon ni debata marhitu turpukon songo dia holong ni debata di bagasan turpukon nang idon no nagabi refleksi tunga-tunga ni nguluta. Hudan itu hatta arong piga-piga hal nalau si parsejarot ta siap turpukon na parjolo ima karakter manang pribadi di debata ibana na tigor di akkadalanna nang satia di akka padan naung binagabagahon na. Udan itu hatta ido bae nakamang do akkainan dang boy ngulu taon malua siat debata. Karena hanya di dalam Tuhan kita akan menemukan kedamaian, di dalam Tuhan kita hanya menemukan perlindungan. Holan di bagasan debata do jupak kita haluaon pangaramotion dinasa gulmi ni nguluta. Alana tinopana do hita. Di baga-bagahod di batado pasu-pasu na balga tu akahala na satia mangulahon hatigoran jala mangulahon lomo ni rohani di bata. Jala itu na nang idauta kamang do akkay nang diturpukon.
Raja David songon naung tinudu nang pinilit ni debata lau manguluhon bangsa Israel. Ala diulahon Raja David do parsuruan ni debata mangaramoti bangsoi, banugu-nugu bangsoi, pauliulihon bangsoi hobar tu parsuruan ni debata. Ido bain pada ni debata petu Raja David pasu-pasuan nama. Raja David nang salut akka pinoparna. Siapa orang yang mau melakukan perintah Tuhan, isi halak, molotongon wae ibana songon panggonggomi, ditiup sada huaso, molo diulaho do huaso ido dinggan, nagabe mapakor hon nauli na dinggan tu akan ahumaliang do na ginonggomanna. Songon pada ni debata, hata ni debata, tu Raja David, Tuhan akan memberkati mereka. Isi halak naulo maka nguluhon mangulahon hati goran di bagasan nguluna. Pasu-pasu ni debata manguluna. Namsa tuaka pinoparna. Udah itu hata di bagasan tu hata Yesus Kristus, idaut tama. Songot dia roh hinarit ko ni hati gorano. Totu molo halak na mangulu di bagasan hati goran. Orang yang selalu hidup dalam kebenaran, keadilan. Tentu mardame sonang do rohanion. Halak naung maka nguluhon hati gora di nguluna dakia susaon. Dakia olo on gabi manarita. Danga gabi olo susaon alani halak. Dakia gabi mabiaron. Mangulahon na dinggan. Alanu nga dihanguluhon hati goran kebenaran. Kebenaran akan membuat hidup seseorang atau siapapun tinggal di dalam kedamaian. Jupang maji ibana dame dohot sonang niroha. Alani aha. Dang mabiar be ibana tu agia aha. Nunga arong debataku na mangodihon au. Nunga arong debata na mangaramuti au. Nunga arong debata na toktong madongani au. Ido panidang ni halak na makanguluhon hati goran. Udah itu hata di bagasan tu hata Yesus Kristus. Jala marhiti hati goran. Holong marohani di batanang di guluta. Siapa orang yang melakukan kebenaran dan keadilan, Tuhan akan mengasihi hidupnya. Ramotannya di batadoon. Dongannya di batadoon. Maka monakon saluhut akka parsorion. Maka monakon saluhut akka perdalanan di ngulu. Maka monakon saluhut akka pangalaho na sudinggan. Udah itu hata ima panidangion ni turpukon. Pangukuhonon ni parpesalmen di hati goran dohot hasatiaon ni debata. Naso adong tudusan na. Masyajar hita si turpukon akamang do akenang. Manang hagogoon dia piportibion. Dang boy manaluhon hagogoon nang huaso ni debata. Songon panidangyo ni parpesalmen di turpukon akamang do akenang. Ima tong panidangyo ta. Nalama katidakon hati bulon. Nalama katidakon hasangapon ni debata. Nasun badiyay. Topik ni minggu ta manugunugu hita. Ima makanguluhon hati goran. Dohot asi ni roha ni debata. Mulut taida turputaya akamang aking didok. Hati goran dohot uhum do. Ojahan ni habang sabi. On matong tugu-tugu tu hita kamang. Orang yang telah hidup di dalam Tuhan. Hala nang makaporsiay Tuhan Yesus di nguluna. Na yang mamangulu di bagasan hati goran. Dohot uhum. Jongjong di bagasan hati goran. Dohot uhum. Jangan takut kepada ketidakadilan. Unang mabiar. Tuaka napapeor uhum. Mula pidiasyo gon portibion ingok ma. Adong go di bata. Namangodihon hita. Menjagai mangaramoti hita. Asin niroha doot hasitongan patujulo libuhi. Maka melalui hidup kita yang selalu menunjukkan patuduhon hati gorani Myanmar asin niroha di bagasan goluta. Tuhan akan beserta kita. Jala didok dia saplono mertua mabangso nauboto olopolo. Akan namar pangalaho di bagasan hati uron libuhi. Maka sukacita, kebahagiaan akan tinggal di dalam hidup orang yang mau melakukan kebenaran. Pasu-pasu jaloon na siat debata. Molo diulahon hati goran itonga-tongani nguluna. Say marulupuluk do na sida manipat ari. Maka sukacita akan selalu menyertai orang yang melakukan kebenaran. Dame lastiroha hasonangan di ngulu.
Idok naking dison manipat ari marhiti marulupuluk manasida manipat ari akan mangulahon asitongan doh hati goran. Jala tibbul do nasida hinorhon ni hati goram. Ay hodo saudara ni hagugon nasida jala hinorhon ni habasau mido manuarang taduk nami. Kemenangan ada di tangan orang yang melakukan kebenaran. Kemenangan tidak mungkin dimiliki oleh orang-orang yang melakukan ketidakbenaran atau ketidakadilan. Molo naing makamonakong nguduon atau jongjong mahita. Itong atongan ni hatigoran ni ngulu. Jongjong mahita. Itong atongan ni hasitongan ni akka pangalaho. Asa ima kamang okay na. Dalata patuduhon hasatiot tatu debata. Molo debatanu nga satia di akka badan na tuhita. Natoktong masuhita mga ramuti hita. Atong sa dia marespon ta. Mga maradupod debata. Marespon sa luhut haburjun ni debata. Gabialak na satia mahita tu ibana. Hasatia uni dari da masya nakapangalahot. Siyan na olo pajongjokon hati goran. Siyan na olo pajongjokon hasitongan. Itong atongan ni nguluon. Unang taluas lamdaw nguluon siyan nakahasitongan. Unang taluas lamdaw nguluon siyan akahati goran. Jongjong do dibata songon paru panguhum ditikina. Dia kahanak na saya olo papeol-peol uhum. Dia kaalak nasay papudi-pudi uhum di nguluna. Kamang do akenan rak mahita. Pajongjokon hasitongan di nguluon. Pajongjokon hati goran. Tung unang habiari manang aha. Molo rapot debatado hita. Ingok ma. Hokkokon ni debatado hita. Jalan ramotan ni debatado hita. Ay ibado na mangudihok kita. Asa itong marulupulok nguluta. Molo taulahon hasitongan. Molo taulahon hati goran itong atungan ni nguluta. Taida makaman. Ngalam jorbut akan masa di partikiano. Ngalam daw nguluon siyan holong ni roha. Holan ala ni papion uhum. Holan ala ni padaw ngulu siya nasitongan. Holan ala ni na mangahu tu diri. Ala na say holan mangahu tu diri. Gabi di padaw ngulu na siyan holong ni roha. Gabi di ulahon ma. Bahkan mungkin naman jehehon halak. Bahkan mungkin buhama asa gumudang di ibadapotan di nguluon. Siyan portibion, gabi pinasiding akadongan, pinadaw akadongan. Hurian itu hatta di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pangalahot tay, sorminan haporsyota. Songon dia pangalahot ta, songon dia parangita, ido sorminan haporsyota, dohot hasatiota tudibata. Tong akamang do akenang hurian na hinaholongan. Di papor turpukong mahita maka nguluhon hati goran dohot asiniroha ni debata ngulut taima hataridaan hati goran dohot asiniroha ni debata. Amen. Tuhan tama masu-masu Tuhan tama dongani hita saluhutna.